Lagi lagi. Dikit lagi. Hei, siapa tuh? Apa? Lo ngambil pisang gue ya? Enggak, Bang, cuma ngambil burung. Ah, nggak ada burung situ. Ah, lo ngambil pisang gue lu ya? Enggak, bohong. Eh, bohong. Lo pergi ya?